Oke, bertemu kembali bersama saya Cikgu Mu dalam sesi tutorial dan perkongsian tentang gadget-gadget yang menarik dalam sesi pembelajaran. Oke, hari ini saya akan kongsikan bagaimana untuk membuat kelas dojo. Oke, bagaimana untuk cikgu-cikgu untuk memulakan kelas dojo dan juga bagaimana caranya untuk melibatkan murid dalam sesi PDPR menggunakan kelas dojo. Oke, jom kita mulakan. Oke, bertemu kita kembali bersama saya dalam sesi perkongsian mengenai kelas dojo. Oke, bagi siapa yang belum lagi subscribe channel saya, oke, bolehlah klik butang subscribe di sini. Oke, sebelum kita bermula, oke, saya akan terangkan dahulu serba sedikit mengenai kelas dojo. Oke, secara ringkasnya, apa itu kelas dojo? Kelas dojo ini ialah platform komunikasi sekolah yang digunakan oleh guru, pelajar, dan juga keluarga setiap hari untuk membina komuniti yang rapat dengan berkongsi apa yang dipelajari di rumah, kelas, melalui foto dan video dan message yang dikongsikan di dalam kelas dojo ini. Oke. Secara umumnya, siapa yang terlibat dalam kelas dojo nih? Oke, yang terlibat dalam kelas dojo ini ialah guru, murid, ibu bapa, dan juga pentadbir sekolah. Oke. Persoalan yang seterusnya, adakah ia percuma? Oke, ini biasanya akan ditanya, adakah kelas dojo ini percuma digunakan? Oke, kelas dojo ini percuma untuk pentadbir sekolah, guru, dan juga murid. Oke, dia percuma digunakan bila-bila masa saja dan tanpa iuran langganan. Oke, tapi bagi ibu bapa, dia ada dua servis yang boleh digunakan, sama ada servis secara percuma ataupun berbayar. Oke, ini adalah contoh dia punya pembayaran bagi servis untuk basic dan juga plus. Oke, untuk ibu bapa. Oke, bayarannya adalah dikira dalam wang ringgit dolar. Oke, seterusnya, bolehkah gunakan email pribadi untuk pendaftaran? Oke, ya, boleh gunakan apa sahaja alamat email yang ada dengan guru-guru semua. Oke, tetapi bagi saya cadangkan gunakanlah alamat email Delima KPM yang sudah diberikan. Sebab apa? Sebab alamat Delima KPM itu ialah alamat untuk guru-guru guna dalam urusan berkaitan pembelajaran di sekolah. Jadi, kita boleh gunakan untuk buat pendaftaran email bagi kelas dojo ini. Oke, yang baiknya murid-murid yang menggunakan kelas dojo ini dia tidak perlu mendaftar. Oke, dia tidak perlu mendaftar dan tidak perlu menggunakan sebarang alamat email ataupun dia perlu mencipta akaun pribadi mereka di dalam kelas dojo. Murid tidak akan perlu mendaftar menggunakan sebarang alamat email. Oke, ini yang bagusnya kelas dojo ini. Jadi bagaimana untuk murid kita hendak masukkan di dalam kelas dojo? Oke, nanti saya akan tunjukkan dia punya panduan dan caranya. Oke, bagaimana kita memulakan kelas dojo? Oke, kita mulakan untuk membuat pendaftaran kelas dojo untuk guru. Oke, mula-mula sekali. Oke, type sahaja kelas dojo di Google Search. Oke, ataupun boleh type di ruangan carian address bar nih, kelasdojo.com. Oke, bila sudah jumpa, klik saja. Oke, ini antara muka laman web kelas dojo yang kita sudah klik tadi. Oke, bagaimana untuk mendaftar? Oke, klik saja kepada teacher. Oke, icon teacher nih. Oke, di sini dia akan bawa kita untuk mendaftar sebagai teacher. Oke, dia akan bawa kita untuk mendaftar sini. Oke, letakkan nama. Oke, di sini kita boleh pilih status kita di sini. Oke, kita ambil kalau lelaki bolehlah letakkan Mr. Oke. Kemudian letakkanlah nama pendahuluan di sini. Oke. Saya akan letakkan nama saya.
itu. Oke, kemudian last name saya. Oke, alamat email saya. Dan kemudian password. Oke, kemudian bolehlah kita mendaftar. So, oke, sign up. Oke, apabila kita mendaftar, kita akan dibawa masuk untuk mencari nama sekolah. Oke, nama sekolah yang ada dalam database Kelas Dojo nih. Oke, untuk negara Malaysia, untuk negara kita sendiri. Oke, nama sekolah tuh sudah tersenarai di dalam database Kelas Dojo nih. Oke, typekan saja nama sekolah. Saya ambil contoh nama sekolah saya. Oke, ada di sini. Oke, ada dua nama sekolah di sini, tapi saya akan ambilkan nama sekolah yang berada di atas nih. Oke, Sungai Napas. Oke, nama sekolah saya klik saja. Kita boleh sudah mulakan kelas dojo yang kita cipta untuk murid-murid kita akan datang. Oke, selepas tu klik saja join this school. Oke, kita boleh pilih kalau bukan sekolah ni yang nama sekolah ni didaftar, kita boleh pilih sekolah yang lain. Oke, saya klik join this school. Oke, kita akan dibawa ke antara muka yang ini. Oke, welcome to kelas dojo. Oke, kita boleh pilih. Kita kena klik dan mana satu yang kita mau gunakan masa dalam sesi pembelajaran nanti. Jadi kalau saya cadangkan untuk klik sahaja semua. Oke, kita tandahkan semua sahaja. Kemudian kita klik continue. Oke, kita akan dibawa ke antara muka dashboard utama kelas dojo yang kita sudah daftarkan tadi. Di dalam sini oke, dia ada sudah berikan demo kelas. Oke, new class. Oke, kita akan cipta kelas nanti. Oke, dan kemudian di sini kita boleh tukar sekolah jika berpindah sekolah, dan juga kita boleh letakkan kita punya gambar di sini. Oke, kita akan pergi dahulu kepada settingnya dahulu. Oke, kita pergi kepada settingnya. Oke, kita klik pada account setting nih. Oke, di sini ialah guru-guru punya status nama, kemudian kita boleh tukar password, kemudian kita boleh tukar bahasa yang ada di sini. Oke, ini adalah pilihan bahasa. Untuk bahasa Melayu ia tiada di sini, tetapi dia ada bahasa Indonesia. Oke, dan kemudian beberapa bahasa lain. Oke, kemudian kita gunakan bahasa Inggris. Kemudian messaging kita ada di sini, kemudian ada comment, dan komen advance. Oke, dan juga terma dan syarat di sini. Kalau klik dia akan pergi kepada terma dan syarat di sana. Oke, di sini kita pergi edit profil dahulu. Kita tukar dulu ikon ini kepada gambar. Oke, saya akan cari gambar saya yang ada di komputer saya. Oke, kita sudah tukar gambar, kemudian nama kita biarkan, dan lepas itu kita pilih teacher dan selesai. Oke, habiskan, tutup, saya close. Oke, ini ialah kita punya status icon yang kita sudah sediakan. Oke, langkah seterusnya, oke, kita boleh cipta kelas di sini. Oke, bagaimana untuk mencipta kelas? Oke, kita klik pada new class. Oke, nama kelas ni kita letaklah contohnya kelas kelas 4 bijak. Oke, contohnya saya mewakili sebagai guru kelas dalam kelas ini. Oke, kemudian saya letak pilih. Oke, dia punya grade ataupun tahun ya. Grade dan tahun ni ialah grade untuk sekolah di US.
Oke, jadi dia ada preschool, kindergarten, kemudian first grade, second grade, sehinggalah grade ke-12. Oke. Jadi untuk kita, saya cadangkan kita pilih saja other di sini. Klik pada other. Kemudian sharing point ini kita boleh pilih default sajalah. Kita tidak perlu lagi untuk pilih ke bagian ke bawah. Kemudian kita create class, kita ciptalah kelas kita. Dia tidak banyak dia punya menu untuk disediakan, cuman tekan nama kelas, grade dia, dan juga sharing point di sini. Kita create kelas. Kemudian selepas itu dia akan bawa kita masuk ke antarmuka untuk add student. Kita akan add student. Add student ini kita boleh klik nama murid itu, kita boleh type nama murid tersebut. Contohnya saya typekan nama murid saya sini, Ali bin Abu. Tambah. Tapi ada satu masalah, kalau kita ada 40 orang murid dalam kelas tersebut, jadi dia akan lambat, kita akan jadi buat kerja tuh lambat. Jadi cara paling mudah kita copy dan paste saja mengikut senarai yang sudah ada di dengan kita. Contohnya saya akan klik di bawah tadi. Saya ulang semula. Klik pada copy and paste your student list. Klik di bawah nih. Kemudian kita akan pilih antara kita import daripada Word ataupun import daripada Excel. Kita akan klik. Untuk ini saya sudah sediakan nama daripada Excel. Saya klik pada Excel dan saya akan cari saya punya senarai murid tadi dalam saya punya Excel. Saya cari dahulu di mana dia. Inilah senarai murid yang tepat yang ada dalam simpanan saya. Saya ambil contoh tahun 4. Sekarang saya akan klik nama ini dan saya akan turun sampai ke bawah. Saya ada 31 orang murid. Kemudian saya copy dan saya pergi kepada senarai tadi. Saya tinggal paste saja. Dia akan keluar begini. Kemudian selepas itu saya import list tadi, saya klik saja. Dan ini akan keluar untuk confirmation. Dalam senarai tadi, sekarang nih guru-guru apa yang perlu buat? Guru-guru tinggal betulkan sahaja nama yang berada di depan ini, sebab nama di depan ini akan keluar di dalam dashboard awal nanti. Akan keluar nanti senarai ini nama nih. Bila kita sudah berpuas hati, kita klik continue. Dan tinggal save sahaja. Kemudian dia akan muncul arahan untuk menjemput ibu bapa dan student untuk berada bersama di dalam kelas yang kita wujudkan tadi. Tapi untuk proses ini kita akan skip dahulu. Kita akan jemput ibu bapa kemudian. Kemudian kita klik pada remind me later. Sudah selesai untuk pendaftaran murid bagi kelas 4 bijak yang saya sudah ciptakan tadi. Ini ialah paparan yang sudah apabila kita selesai untuk membuat pendaftaran tadi. Untuk step seterusnya kita akan jemput murid untuk daftar masuk ke dalam kelas yang kita cipta tadi. Kita akan teruskan di step yang kedua.